қайырлы таң! Ұлттық арна тікелей эфирдегі жаңалықтарын Астанадағы қазмедиа орталығынан бастайды. Студияда Айзада Жақсыбек. Ұлттық арнаның жаңалықтары қызметі қазмедиа орталығына көшті. Бүгіннен бастап біз жаңа медиа орталықтан хабар таратамыз. Бұл телеарна үшін айтулы оқиға. Себебі біз жаңа ғимаратқа көшіп қана қоймай, жаңа формат, жаңа сапаға көштік. Жаңа қонысымыз қазмедиа орталығы отандық бірнеше телерадио арналардың ортақ ордасы. Ақпараттық технологиялардың ең соңғы озық үлгілерімен жабдықталған орталық жаңалықтар қызметіне серпін берері анық. Бұрын сенеджмент жұмыс істесек, қазір далитпен, одан кейін мына визардтың ең соңғы жабдықталу түрімен, одан кейін HD форматқа көшуіміз, бұл енді жаңа үрдіс, жаңа технология, жаңа өмірді көрсететін сияқты. Өйткені бізді көштен қалмауымыз керек, көш жүре түзеледі, сондықтан да әр күн сайын өзгерісті біз меңгеруіміз керек. Біз оған біздің журналистердің қабілеті де, білімі де сай деп ойлаймын.